Iti tunggal pitik ti puso, adda agur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Apay a diyo kano ipapangimmuan iti pagbaludan? Nakasaritayo kadin ti abogado a mangipagna iti pannakawayawayak? Ania kadin daytoy a nagturturongan ti biagmo, Ulysses? Dakes ti imbunga ti pannakapanuynoymo. Saan a dayta ti kayatko a mangngeg kadakayo, Mama. Adu ti pakakumikoman ni papangmo idiay opisina. Oh, uray saan a nasayaat ti rikriknaenna. Nagtrabaho, sa kastoy a naipasungalngalka manen iti gulo. Malaksid ti pannakabaludmo, amangan no ma-expel-ka pay iti unibersidad a pagad-adalam. Ania? Ngem, saan a bale. Adu ti pagadalan iti siudad a mabalinko a pangituloyan iti panagadalko? Dimonto met la mayulo ti panagadalmo. Manon ti inrugim a kurso a dimo naitultuloy? Mama, ti pannakawayawayak. Madama pay la nga as-asikasuen ti abogado ti pamiliatayo ti pannakawayawayam. Diak kayat nga agpaut ti pannakabaludko. Kababain pay no maammuan daytoy dagiti agkakapintas a chicks a kumamkaman kaniak gapu iti kinatarko. Mabiit laeng, ah. Umaw-awag ti sekretaria ni papangmo. Kastoy madandanaganak. Hello? Ania? Intarayo iti ospital ti asawak? Naatake? Saan! Saan a mabalin a matay ti asawak! Apay, Mama? Saan! Agsangitkayo metten. Ania ti napasamak ken ni Papa? Ulysses, masapul a mapanak a dagus idiay ospital. Naatake kano ni papangmo. Ania? Ay, Diyos ko! Saanyo koma nga ipalubos a mapukaw ni Diosdado. Saan koma, Diyos ko! Nakasangpetka met gayamen manipud iti unibersidad. Apay a sika ti nangilukat iti ridaw? Makumikom dagiti katulong nga aglutluto, Daddy. Sa, nairana a rimmuarak itay matuktok ti ridaw. Nasapaka man a simmangpet? Kalpasan a nalpas ti naudi a klasek, nagdardarasakon a nagawid, Daddy. Adu ngamin ti aramidek nga assignment-ko. Apay a saankayo a nagkuyog ken ni Mami? Ay, diak ammo no ania nga oras manen a sumangpet daydiay. Daddy, adda kadi problema? Kua, problema dagiti negosiotayo. Kasla ma-bankrupt metten, iha. Narabiianka la ngaruden a simmangpet. Pagsangpetam pay latta aginum iti arak. Saannak a bibiangan, Romualdo. Maluksawak iti pannakaabakko iti kasino. Isardengmo ngaminen dayta a panagmadmadiom kadaka panagkaskasinom. Saannak a mapawilan iti kayatko nga aramiden, Romualdo. Saannak nga ik-ikkisan. Sika pay la't nangngato ti bosesna. Gapu iti panagsugsugalmo, maluglugin dagiti negosio. Ania? Ket ania ti ar-aramidem? Ti panagbisiok la ti dildillawem. Ket ti sika, ti panagbabaim. Awan sabali a babai ti biagko, Jonah. Siksika laeng. Ibagak kenka, nagtultuloy ti pannakalugi ti negosiotayo. Amangan no agpanglawtayo. Ket sumardeng pay ni Catherine iti panaggadalna. Apay a nakariingka pay laeng? Ta naidengngan ti rabii. Saanka koma nga agpuypuyat, iha. Pudno kadi ti nangngegko a mabalin nga agsardengakton iti panagadalko, Daddy? Agbalintayonton a nakurapay. Saan koma dayta ti mangriribuk iti panunotmo. Ipasnekmo ti agadal. Uray ania ti mapaspasamak, Diak ipallubos nga agsardengka nga agadal, iha. Agi, Daddy. Ala, ala. Sige, inka maturogen. Uray dakayo met, ha, Daddy. Inkay metten aginana. Madlawko, adun ti kimmuttonganyo. Agparikutkayon sa unay kadagiti negosiotayo. Saannaka pagadanagan. Siak ti makaammo iti pagbiagtayo, Catherine. Diosdado! Apay a pinanawannakami metten ken ni Ulysses? Ammom a kasapulanka ket mabutengak a diak kabaelan nga iturong. Amangan no ania ti pagtungtungpalan ti biagna. Ma. Nakaruarka gayamen iti pagbaludan. Ti abogado latta ti nakakaammo iti pannakawayawayam gapu iti napasamak ken ni papangmo. Saan a pudno daytoy. Papa, pakawanendak koma. Ammok a siak ti nakaigapuan ti pannakaatakeyo. Nabayagen nga adda sakitna iti puso. Nagadu pay ti presion ti darana. Agingga iti saanen a kabaelan ti bagina. Dayta ti napasamak kenkuana. Kasano pay ngaruden ti biagta ita, Mama? Ita ta natayen ni Papa. Ay na, nagsingpetan ni Diosdado. Isu pay ti nasapa nga inala ni Apo Dios, anakko. Diak manen magawidan ti panagarubos dagiti luak, Tatang. Nagdunggo nga asawa ni Diosdado. Saankonto a malipatan. Inyaonnak iti kinakurapay, Tatang. Ay, kasto, anakko. Ania ngarud? Nakaikeddengka ditoy laengen probinsia nga agnaedkayo? Tapno makailiwliwagak, Tatang. Ni Ulysses pay ti maysa a gapuna no apay a napanunotko nga agnaedkami laengen ditoy lugartayo. Bareng mailiklik kadagiti barkadana. No umuna ta na-expel iti pagadalanda idiay siudad. Ay na, naglukat ngaminen ti apoko. Nagsingpetankayo met a dadakkelna. Gapu ta agmaymaysa nga anakmi, Tatang, napanuynoyan. Agingga iti dakes ti nasumokna ket saanmin a naiturong pay. Dayta ti nagbalin a mitsia ti biag ti asawam, anakko. Pangaasiyo, liklikantayo koma mapagsaritaan ti maipanggep ken ni Diosdado. Maladingitanak laeng no malaglikko ti asawa. Ustonan, anakko. Ay, ustonan. Ay, sabagay, ania koma ngamin ti serbi daytoy pinatakderyo a dakkel a balayyo no saanyo a pagnaedan? Ngem, kasano ti nabatiyo a balayyo idiay siudad ken dagiti negosioyo? Kinasaritak ti nakaitalkan dagiti negosio ni Diosdado. Isu pay laeng ti makaammo ken mangaywan iti balaymi, Tatang. Ket panggepko ti mangbangon iti bukodko a negosio ditoy probinsia. Ania ti kunayo, Mama? Saanak a naruam iti biag iti probinsia. Bambantay ken kataltalonan la ti makita iti aglawlaw. Maruamkanto. Ngem imbaga ditoy ta nga agnaed tapno mailiklikka iti barkadam. Mama. Makaanayko man a pagnakmam ti pannakatay ni papangmo. Kayatmo kadi a siak met ti sumaruno a mapukawmo? Butbutngendak sa met. Mairuamakto met la siguro. Bareng addanto mabarkadak. Ken adu met siguro ti napintas a pagpasiaran ditoy. Anakko, saanka koma a makibarkada iti mangisungsong kenka iti bisio. Di pay ketdin makapasikor no agpupokak lattan iti balay. Umuna, Ta awan sa met napipintas a babbai ditoy probinsia. Inlakom dagiti negosiom a dimo impakpakaammo kaniak. Dika la nasayanganen. Kaano pay nga adda bibiangmo kadagiti negosiotayo? Awan sabali a napateg kenka no saan a dagiti bisiom. Kayatmo sa nga agsinnungbatta manen? Daddy, Mami, saankayo koma nga agsubang? Saanka a makibibiang, Catherine. Bay-annakami laeng ken ni Dadim. Ngem, Mami. Catherine, siak ti makaammo ken ni Mamim. Jonah, napilitanak a nangisakripisio kadagiti dadduma a negosiotayo tapno saantayo nga agtinnag a nakurapay. Nasaysayaat no maymaysa laeng a negosio ti ipamaysak. Kas iti inkarik kenka, iha. Saanka a sumardeng nga agadal. Agyamanak, Daddy. Patpatgenka unay. Saanko nga ipalubos a mapadasam ti agrigat. Ket ni Mami, saanyo kadi a patpatgen? Uray kasdiay ni Mamim, patpatgek. Nupay isu ti umingar no dillawek dagiti bisiona. Aglalo iti panagsugalna. Diak la koma kayat a makitam dagita nga ar-aramiden ti inam. Mabutengak a mangdillaw kenkuana, Daddy. Dakayonto pay. Saannakayo nga ikankano. Siakto ketdin. Amangan no bugkawandak pay. Saanna met ngata a maaramid dayta. Ta uray kasdiay ni Mamim, patpatgennaka la unay. Isu a bay-annak latta a makisarita kenkuana. Dayawek unay ti kinaanusyo kenkuana, Daddy. Saanyo pulos a tinutopan ni Mami. Nasayaat ngarud no kasta, attorney. No makasaritayo a naimbag, ibagayonto kaniak. Agkinnaawatankami la ketdi iti presio. Gatangak. Okay. Sige, attorney. Edna, anakko. Rummuarak biit, Tatang. Adda ipakpakitada kaniak a nalawa a lote a mabalin a pagpatakderan iti apartment. Ah, isu kadi daydiay kinasasaom iti cellphone-mo? Wen, Tatang. Ni attorney agkawili daydiay. Ay na. Napasinnaayak man a nakalagipen ken ni nanangmo. Pimmusay a dina man laeng naimatangan ti panaglupos ti biagtayo. Talaga a napintas toy napilik a lugan. Uray la sumiag. Nalamuyot ti tarayna. Talaga nga ipatpategnak unay ni Mama. Pulos a saannak a mapagkedkeda. Ngem, awan masnok a papanak, a. Awan pay nakursunadaak a pakibarkadaan. Dagidiay met agtutubo a kaarrubami, langada ti badoy. Ha? Oops! Ha? Napadungparak sa met. Miss! Miss! Nadunorka kadi? Itaraykan iti ospital. Pintasan. Awan aniamanna. Saanak a naan-ano. Nakigtotak laeng. Inton maminsan, tantanangem ngamin ti agmaneho. Ha? Agyamanak ta pinatgam ti awisko nga agmerienda iti daytoy a restaurant. Uray mabiit laeng. Uray saanta pay unay nga agam-ammo, simurotak kenka. Ngamin, kasla nasingpet met ti langam. Ania? Apay a nagkatawaka? Adda pay nayonna ti ibagak kenka, Ulysses. Kasla nasingpetka. Ngem, diak ammo. Kasla adda diak maawatan iti kinatao. Managpaliiwka gayam iti ugali ti makapulapolmo. Darasudosak nga agmaneho. Saannak met ketdi a napadungparan. Nagikkisak laeng gapu iti kigtotko. Kabarbaro ngamin ti luganmo. Langam ti baknang. Nabiitkami pay a simmangpet ken ni Mama ditoy probinsia. Idiay siudad ti nakayanakan ken dimmakkelak. Ina, agnerbioskami payen, Ulysses. Di pay ket sika nga igastosan ni Edna, ket nabiitkayo pay ditoy probinsia. Agnerbioskayo man ngatan, Lolo. Adu ti kuarta ni Mama a nabati daydi Papa. Ania manen ti kayat a sawen dayta nga ibagbagam, Ulysses? Kunak man no nalpasen a nagsaritata. Apok, agnaknakemka koman. Saanmo nga ikkan ti pagsakitan ti nakem ni nanangmo. Dinak koma metten pagkonsumisionan, anak. Bareng maiserrekkanto met la iti universidad. Adda ibagak kadakayo, Mami. Damok pay la a nakita ni Catherine. Mariknak nga agayatakon kenkuana. Kunak la ketdin no awan napintas ditoy probinsia. Ania ti kunam, Tony? No kaano la nga inlako kenka daydiay a negosiok, sa ilako met laeng? Ha? Kinasaritannaka ni Attorney Agkawili? Ania? Adda interesado a manggatang iti daydiay a negosio? Ne, apay a siak ti ipasangom? Kaduaenka laeng. Ngem dakayo met laeng ti agtulag. Sige, sige. Ibagamto kaniak no kaano nga agkikitatayo. Bye. Asino daydiay, Romualdo? Ni Tony, ti gayyemko a nangilakuak iti negosiok. Ilakona kano met laeng. Ania ngamin ti ammo daydiay a Tony iti agnegosio? Jonah, mangtagibassitka man a dagusen iti padam a tao. Kayat ngata ni Tony ti kumanansia a dagus. Ket ar-aramatenna laeng ti panunotna. Ne, itay pay laeng a sangkasirigmo ta langam ni Ta Sarming, Ulysses. Ay na, guapoka, apokaw. Ammoyo met gayam ti mangpatirayok, ha, Lolo? Ngem talaga a guapoak met laeng? Ay, wen, guapoka. Naalam ti pammagi daydi Diosdado. Sa kaing-ingasmo met ni mamangmo. Uy, guapo koma gayam ni Mama no lalaki. Ay, sika talaga. Mapagkatawanak met, apokaw. Ay, wen gayam. Papanam kadi ket malemen? Ay, wen gayam. Ag-alas 5. Amangan no saanko a makamakan pay ni Catherine. Sige, Lolo. Ay, ne, nagdardarasen a pimmanaw. Ay, Ulysses, agtalnaka koma iti panagmanehom. Ay, ne, dinakon intaltalek pay. Ay, ne, talagan sakit di a tinamaan di apokok. Ay, ala, ay, bareng dayta ti pagbalbaliwanna no maaremna daydi a balasang. Talaga nga mastrekko daytoy a restaurant nga adda iti ground floor daytoy nga hotel. Ur-urayendak ngatan da Tony. Naibayagak ta traffic. Sa dandaninak napadungparan daydiay nga agtutubo. Kasla agdardaras. Ngem nadlawko a darasudos nga agmaneho. Romualdo? Adda nangawag kaniak ket kasla malasinko. Ni Edna. Kalpasan ti 20 a tawen, nagkitata manen, Romualdo. Banag a saanko a namnamaen. Nabayagen nga awan damagko kenka, Edna. Panagkitak iti langam, pinaglupusnaka ti panawen. Saanta koman a lagipen ti napalabas. Itayak pay nga agur-uray ken ni attorney. Sadino ngata ti ayan ni Tony? Wenno imun-unaak pay ngata a dimteng? Ni Attorney, isu dayta sumungadan. Adda kaduana. Ha? Isu ngata ti imbaga ni Attorney nga aglago. Ni Tony? Mabiit laeng. Ania ti kayat a sawen daytoy, Edna? Diak maawatan ti kayatmo a sawen, Romualdo. Am-ammom kadi ti kadua ni Attorney? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kunakto pay ket, langam laengen, talaga a loko-lokoka, Ulysses. Saanka kadi a makonsensia? Sika ti gapu a natay ni papangmo. Oh. Agbabbabawiak kadagiti kinalokok, Catherine. Kanayon a bagbagaannak ni Mama nga agbalbaliwakon. Sayang ti kinabaknangyo no saanka met a makaadal. Apay koma a sayang? Ulysses, uray kasano ti kinabaknangyo, no saanka met a makapagturpos iti panagadalmo, di sayang laeng ti kinabaknangyo, ta mabusbos iti awan kaes-eskanna. Ha? Madlaw a manakemka. Masiribka siguro, ania? Napasnekak laeng iti panagadalko. Nangruna ta nalugi dagiti dadduma a negosio ni Daddy. Nakapsut met ngamin ti birok ti negosion sadi iti probinsia. Masdaawak ken ni Mama, a. Ta apay kinayatna nga agnaedkamin ditoy? Ammom, adu ngamin ti pakaisungsungam a bisio idiay siudad. Catherine, agyamanak, ha? Ta uray lokoak, kayatmo ti makigayyem kaniak. Nakigtotka a siak ti nangilukat iti ridaw, Catherine? Apay a nasipngetanka a simmangpet? Kua ngamin, Mami. Naladaw a pinagawiddakami ti profesormi iti maudi a subject-ko. Siguraduem laeng nga agsasaoka iti agpayso, Catherine. Wen, Mami. Amangan no sabali ti panunoten ni Mami no maammoanna a nakipagkitaak ken ni Ulysses. Ket daydiay met a Romualdo. Aw-awagak itay. Saannak a sungsungbatan. Sige, Mami, ha. Sumrekakon iti siledko. Adu pay ngamin ti aramidek. Panawankayo pay, Mami. Nasapa man a simmangpet ni Mami ita. Diak ninamnama a kalpasan ti 20 a tawen, agkitakami pay laeng ken ni Romualdo. Naminpinsanen a linipatko ti napalabas. Ket saanton a maulit pay. Ti naglabas a nangibubusak kadagiti luak gapu iti pannakairuruman ti panagayatko ken ni Romualdo. Ngem ti diak ninamnama, maysa kadagiti negosiona ti gattangak. Agrigrigat gayam ni Romualdo. Narabiianka a nagawid, Romualdo. Sadino ti napanam? Adu ti pakakumikumak idiay opisina. Sa inawisnak ni Tony a kaduana a makisarita iti gumatang iti ginatangna a negosio. Maysa met dayta a maang. Dina met la gayam matangkenan ti agnegosio. Ad-adda ngamin a buy and sell ti negosiona. Apay, kasla lugan wenno daga ti inlakon kenkuana a negosio? Saan koma dayta ti problema. Kasano ngata a no maammoan ni Jonah a nagkitakami ken Edna, ket isu pay ti gumatang iti negosio nga inlakok ken ni Tony. Pasensiakayon, Tatang, narabiianak a simmangpet. Nangrabiikayo kadin ken ni Ulysses? Ay, siak laeng ti nangrabii, anakko. Sinukon kano ni Ulysses ti naam-ammona a balasang idiay pagadalanda. Kalpasanna, nagpaspasiarda idiay parke. Sa inawisna a nangan iti restaurant. Ayan ni Ulysses, Tatang? Ay, diak ammo no nakaturogen. Nagdiretso meten iti kuartona. Ay. Adda nagimbagan ti panagnaedmi ditoy probinsia. Naliklikanna dagiti barkadana a nangisungsong kenkuana iti bisio. Naim-imbag nga agpayso a maisinged ken ni Catherine a, ngem iti maibarkada manen. Ay, sapay mabayag manen ti panagrugi dagiti klase. Ay, ket sika ngay, anakko, nangrabiika kadi? Wen, Tatang, nalpasen. Nangankami ken ni attorney iti restaurant. Ngem, kasla makakapkapiak. Sige, Tatang. Mapanak man pay biit agsukat idiay siledko. Oh, kunak no nakaturogkan, anakko. Apay a rimmuarka pay laeng iti siledmo? Siririingak pay laeng a mangar-arapaap ken ni Catherine, Mama. Nakapimpintas ken nasingpet. Gapu ta nasingpet, agayatka metten kenkuana? Nasarakak san ti babai a mangparukma kaniak. Makapay, katawa met dayta nga ibagbagam, Ulysses. Gapu ken ni Catherine, agbalbaliwakon, Mama. Ken gapu iti pupusayna ni Papa, siak ti akimbasol. Talaga nga agbalbaliwakon. Agyamanak unay, anakko. Dayta ti nabayagen a kalkalikagumak. No daydiay a Catherine ti makapagbalbaliw kenka, awan parikut iti dayta, anakko. Bareng mawiskonto ditoy tapno makapagam-ammokayo, Mama. Sige man ngarud, iho. Ngem, siguradoak nga ammom ti agpili. Ngem amangan no dayta ti saanmo a pakaturogan. Amangan no dakayo ti saan a makaturog, Mama. Rabii, agkapkapekayo. Apay a simrekkayo ditoy kuartok, Daddy? Adda kadi ibagayo kaniak? Nadlawko a nakasilaw pay laeng. Agpuyatka manen. Ket sigud la ngaruden a nakudtongka. Ni Daddy met. Kababagi ket talaga ti kinarapisko. Uray ta napintasak met. Aglalo no addan mangpapapintas kenka, iha. Ni Daddy met. Angawendak pay. Adu ti gagayyemko a lallaki, Daddy. Ngem, saanak nga agpapaarem. Ngamin, kayatko nga ipasnek ti panagadalko. Nasayaat no kasta. Dayta ti kalikagumak. Ti makaturposka, iha. Ammoyo, Daddy, manipud ubingak, nadlawko nga ad-adu ti panawenyo kaniak ngem ni Mami. Ala, ilippasmo daytan, ta maturogkanton, iha. Uray kasano ti panangiliwliwagko. Kalpasan ti 20 a tawen, nakabakbaknangen ni Edna. Manipud idi nagsinakami, kalpasan a netiona ti inkasarko, awanen pulos damagko kenkuana. Ania ngata no awagak? Wen, awagak man ketdi. Bareng makontakko ken sungbatanna ti awagko. Adda ita. Agriring ti cellphone-na. Hello? Edna, mabalinka kadi a kasarita? Uray apagbiit laeng. Awanen ti rumbeng a pagsaritaanta, Romualdo. Amangan no agselos ni Jonah no maammoanna. Narigaten no isu pagapaanyo manen. Uray ditoy cellphone latta ti pagsaritaanta. No maipanggep iti negosio a maginatang ni Tony kenka, saen la a kuna kaniak. Amangan no pampanunotem nga agibalbalesak. Diak ugali dayta, Romualdo. Kalpasan ti 20 a tawen a saanta a nagkita, baknangkan, Edna. Mabainak sa. Apay nga awisennak idiay balayyo tapno yam-ammonak ken ni mamangmo? Kanayon ngamin nga is-istoriaenka kenkuana. Awan pagdanagam ken ni Mama. Ngem nasingpet. Amangan no ania ti panunotenna maipapan kadata. Napudnoak met. Ha? Ania ti kunam? Agnerbiosak metten. Dakes kadi no agayatak kenka? Kaguranak kadi? Awisennak nga agpasiar idiay balayyo tapno yam-ammonak ken ni Mamam? Kasta ti ibagbagam kaniak? Saanka nga yam-ammo a kayan-ayatko. Kayatko laeng nga agkitakayo. Imbag ta awan ti adu a nakakumikumak iti negosiok. Nakaawidak a nasapa. Adda met gayam sangailim a napintas a balasang, Ulysses. Isu ni Catherine, Mama. Catherine, ni Mama. Kumustakayo? Pakaragsakak ti pannakaam-ammok kenka, Catherine. Ha? Apay a naikulengkayo, Mama? Ala, mabainak wen. Mingmingmingannak metten ti mama ni Ulysses. Mama? Kua. Sige. Ituloyyo laeng ti agsarsarita, ha? Tulongak ni Tata nga agluto iti pangrabiantayo. Ay, nay, apay a pinanawam da Ulysses ken Catherine idiay salas, anakko? Diak maawatan ti marikriknak iti pannakakitak ken ni Catherine, Tatang. Kasta unay ti panagtipayok. Ania? Agyamanak kenka, Catherine, ha? Nakaragragsakak ita a rabii gapu kenka. Ulysses, ania ti kayatmo a sawen? Amangan no sabali manen ti panunotem. Naragsakak ta pinadayawam ti awisko a makapasiarka iti balay. Ania ti makunam ken ni Mama? Nasingpet ni mamangmo. Saan a kas ken ni Mami. Kayatko a sawen, nadungngo siguro ni mamangmo, ania? Talaga? Uray adda basolko, saannak nga ung-ungtan. Bagbagaannak laeng. Ulysses, amangan no kayatmo pay ti dumanon idiay balay tapno maam-ammom met dagiti dadakkelko. O, sige. Kayatko met a maam-ammo dagiti dadakkelmo. Nasaysayaat pay a pasiarenka iti balayyo tapno maipaneknekko ti kinapudno kenka. Ha? Sige. Dumsaagta ngaruden tapno saanka unay a marabian iti panagawidmo. Nagrabiikan a simmangpet, Catherine. Mabiit la. Asino daytoy a lalaki? Mami, ni Ulysses. Kumustakayo? Dakayo gayam ti mami ni Catherine. Intulnogko, kalpasan ti panangipasiarko idiay balay. Ania ti kunam? Ania a gapu nga ipasiarmo ni Catherine iti balayyo? Kaayan-ayatmo kadi ti balasangko? Mami! Saannak a lapdan nga agsao. Kinapudnona, agayatak iti anakyo. Isu a kayatkayo met a maam-ammo tapno maipakadak kadakayo. Agad-adal pay laeng ni Catherine. Saanmo a singaen. No awan ti nasayaat a maaramidmo iti biagmo, Saanmo nga iramraman. Mami! Agawidkan! Diakon kayat a maulit daytoy, sika a lalaki. No siasino man ti nagannak kenka. Ay, sige. Saanak ngaruden nga agbayag. Agyamanak laeng. Apay met a kasdiay ti impakitayo ken ni Ulysses? Kababain payen kenkuana. Apay, asino daydiay a tao? Tao a simmangbay ditoy balay, Mami. Saanko a kayat ti panangsungsungbatmo kaniak, Catherine. Saanmo nga ungtan ni Catherine. Kasaritam koma latta a nasayaat ti anakmo. Agpapaarem ketdin iti daydiay a lalaki? Adda ita, nagsangsangiten ni Catherine a simrek iti kuartona. Ay, diak ammo kenka, Romualdo. Pampanuynuyam ketdin. Babai ti anakta. Basolmo no dakes ti pagtungpalanna. Siririingkay pay la gayam, Mama. Apay nga inur-uraydak pay laeng? Naibayagka a nangitulod ken ni Catherine idiay balayda. Wenno nagsarsaritakayo pay laeng? Binastosnak ti ina ni Catherine, Mama. Imbag ta nakateppelak. Diak tinutopan. Ha? Ngem saannak a malabnan ti inana a mangarem iti anakna. Ay-ayatek unay ni Catherine. Ti nasayaat, saantan a pagsaritaan ti maipapan iti dayta. Ala, inta ket maturogan, ket ni, rabiin, anakko. Mabainak unay kenka, Ulysses. Pasensiaka la koman ken ni Mami. Naunget gayam ni Mami. Ngem saannak a malabnan iti panagayatko kenka. Ngem amangan no saandaka a padap-awen idiay balay. Uray ni Daddy. No mabalin, saanak pay kano a makiayan-ayat. Saan a dayta ti makatubeng. Kayatka nga agbalin nga inspirasionko tapno maipasnekko ti panagadalko. Ulysses. Saan koma a dagiti dadakkelmo ti makalapped kenka tapno ayatennak. No mabalin laeng, agpagayamta koma laeng. Saanka met a pawilen nga agarem kaniak. Umannugotak nga agpagayamta pay laeng. Ti napateg kaniak, makasarsarita ken maipaspasiarka. Sapay koma ta saandaka pawilen a makipagkita kenka. Saanda la ketdi a maammuan. Ania? Agilimedak kadagiti dadakkelko? Nangruna ken ni Mami? Ay-ayatenka unay, Catherine. Saan a ni mamangmo ti makalapped tapno ituloyko ti agayat kenka. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Lolo, simmangpet kadin ni Mama? Saan pay met, Apo. Adda kadi napateg nga ibagam kenkuana? Ay, naigurayka man. Naragsakka met a dimteng, apokok. Kalkalpasmi ngamin a nagsarita ken ni Catherine. Ay, ket agayan-ayatkayo? Nagsayaat koma no agpayso dayta, Lolo. Napagsaritaanmi nga agpagayamkami pay laeng. Ngem saannak met a pawilen nga agrayo kenkuana. Usto dayta, apok. Agadalkayo pay laeng. Saan pay a naladaw ti ayat kadakayo ken ni Catherine. Umdasen a pakaragsakak ti pannakakitkitak ken ni Catherine. Ken pasaray maipaspasiarko. Ay, ne. Dimtengen ni mamangmo. Ay, mabiit laeng, apok, a, ta mapanko sabten iti ridaw. Nakaragragsak ni Ulysses a nagistoria maipanggep ken ni Catherine. Talaga nga agayaten ti anakko, Tatang. Ay, wen, anakko. Baro met ngamin ti anakmo. Apay, dimo nadlaw a nagdakkelen ti nagbalbaliwan ni Ulysses, ha? Banag a pagyamanak unay kenkuana, Tatang. Wen, gapu ken ni Catherine dayta. Ngem ti pagbutbutngak, kasano no mapaay iti umuna nga ayatna? Ay na, ita la nga agpayso. Nagtulagda nga agadalda pay laeng. Ngem, ay na, amangan no saan a mayat ti ibunga ti panagayat ni Ulysses ken ni Catherine. Ay, sapay la koma, a, ta saan a mapasamak dayta, Tatang. Ti aramidenta, anakko, bagbagaanta ti anakmo. Daytoy la unay ti magustuak kenka, iha. Nalailoka. Kasla idi ubingka pay laeng. Ngem, balasangakon, Daddy. Napintas a balasang toy anakyo. Anian ta indayawmo pay ti bagbagim. Isu a diak mababalaw ni Ulysses no agayat unay kenka, iha. Ni Daddy met. Ngem ammoyo, Dad, nagtulagkamin ken ni Ulysses maipapan iti dayta a banag. Agpagayamkami pay laeng tapno maipasnekmi ti panagadalmi. Ngem, saan sa metten nga agad-adal? Sumrekto kano inton sumaruno a panaglukat ti semestre, Daddy. Adda ipadamagko kadakayo. Kanayon a nangato ti maalak kadagiti exams ko. Maragsakanak unay para kenka. Ket sapay la koma. Ta uray ni Mami, maragsakan met para kaniak, Daddy. Apay nga addaka ditoy, Romualdo? Awan dakes a panggepko, Edna. Naipadamag kaniak ni Tony a makabangbangon met laengen ti negosio a ginatangna kaniak. Dayta ti pagyamanak iti daydi Diosdado. Nalaing nga agnegosio. Ket immasenso ti panagbiagmo. Kasla adda kayatmo a sawen iti dayta? Nakabakbaknangkami idi. Ngem maymaysa laeng ti nabati a negosiok. No mabalin koma laeng, liklikam ti agpakita kaniak. Amangan no maammuan ni Jonah a nagkitata manen. Ket dakes ti gubbuayenna iti panagdennayo nga agassawa. Isaganamon ti bagim para iti sumaruno a semestre, anakko. Awan pagdanaganyo iti dayta, Mama. Nakapagtulagkamin ken ni Catherine. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta, Ulysses? Apay, masdaawkayo? Ti kayatko a sawen, naibagakon ken ni Catherine nga iti unibersidad a pagad-adalanna ti pangituloyak iti panagadalko tapno kanayonkami nga agkita. Amangan no saanmo met a maipasnek ti panagadalmo. Nagbalbaliwakon, Mama. Ipasnekkon ti agadal, ta addan ni Catherine nga inspirasionko. Ngem kasano no maammuan ni mamana dayta? Saan a ni mamangna ti makalapped iti panagayan-ayatminto ken ni Catherine. Ulysses, diak kayat a mairurumanka gapu laeng iti panagayatmo ken ni Catherine. Saanto a mapasamak dayta, Mama. Diak ipalubos. Madandanaganak iti dayta nga ibagbagam, anakko. Dikay agdanag. Nagkariak kadakayo nga agbalbaliwakon. Saanakto nga agaramid iti dakes. Kunak man no dandani nagserra ti semestre. Ania pay laeng dayta nga ar-aramidem, Catherine? Adu ngamin ti ikamakamko. Ileppasko dagitoy sakbay nga agbakasionkami, Mami. Ngem rabiin, dimo la maipabigaten. Ngem, sabali man ketdi ti malagipko. Agkitkitakayo kadi pay laeng iti daydiay a Ulysses? Ania ngata ti ibagak ken ni Mami? Oh, apay a saanka a makasungbat? Kua, Mami, nabayagen a saankami a nagkita. Adu ngamin ti pakakumikumak. Nasayaat no kasta. Kasaritakto ni Romualdo nga agbakasiontayo idiay Boracay inton agsera ti semestre. Tapno awan ti gundawayyo ken ni Ulysses a makapagsinnarak. Ania? Oh, saanmo kadi a kayat ti makapasiar idiay? Agpudnoka man kaniak, Catherine. Amangan no agayan-ayatkayo metten ken ni Ulysses. Mami, awan ti pagdanaganyo iti dayta a banag. Napasnekak iti panagadalko. Nasayaat no kasta. Diak kayat a makiayan-ayatka. Istriktoka la unay iti anakta, Jonah. Palasangen ni Catherine, ket saanmo a mapawilan no adda agayat wenno agrayo kenkuana. Agad-adal pay laeng ni Catherine. Wen, ngem saanmo koma a tenglen ti wayawayana. Saannaka suppiaten. Amangan no kayatmo nga agsubangta manen. Siak ti matungpal, Romualdo. Agbakasiontayo idiay Boracay iti dua a lawas, kabayatan ti semestral break. Nabayag unay ti dua a lawas. Diak pay ket mapanawan ti negosio. Amangan no adda met ti dimo mapanawan. Kuidawka kaniak, Romualdo. Saanka koma nga agpanunot iti sabali. Kakaisunan daydiay a negosiotayo. No mabaybay-ak pay, amangan no agbanagtayton a nakakurkurapay, Jonah. No matuloy ti panagbakasionyo idiay Boracay, kayatna a sawen, dua a lawas a saanta nga agkita. Kasla saanta metten nga agkita. Apagbiit laeng ti dua a lawas. Mabayag unay dayta para kaniak. Kailiwkanto unay. Kunak man no nakapagtulagtan maipapan dayta a banag, Ulysses. Agadalta koma pay laeng. Uray ta maipasiarnak met latta. Ammo kadi ni Mamim a masansan ti panagkuyogta? Saan. Agunget la ketdi no maammoanna kas pangarigan. Nainget unay kaniak ni Mami. Saanak kano nga agpaaram. Dayta siguro ti gapuna a mabayag ti bakasionyo. Kayat ni Mamim nga iyadayonaka kaniak. Ay, diak la ammo no matuloy nga agpautkami iti dua a lawas. Ngamin, kuna ni Daddy, amangan no mabaybay-anna ti negosiona. Gapu iti dayta, malidayenka metten, Ulysses. Tatang, denggenyo man ti apokoyo, oh. Ay na, talaga nga agayatsan. Ay na, saanmo a mababalaw ni Ulysses. Sanay, sus, nagpintas ngamin ni Catherine sa nagseksi pay. Adda atapko a kayat ti mami ni Catherine a mayadayoak kenkuana. Saan pay la ngamin a dayta ti ipamaysam, anakko. Agadalkayo pay laeng. Dayta met ti nagsaritaanmi ken ni Catherine. Wen a, agadalkayo pay la ngamin. Dika nagliday, apok. Ay na, mabiit laeng a lumabas ti dua a lawas. Kanayonto nga agkitakayo. Kadandanontayo laeng ditoy Boracay a nagawid ketdin ti bagbagam, Romualdo. Umunaakton nga agawid. Saan a mabalin a panawak ti negosio. Aniaka met aya? Mami, husto daytan. Saankayon nga agsubang ken ni Daddy. Wow! Nagpintas a talaga ditoy a pagpasiaran. Puraw ti kadaratan. Gundawayantayo daytoy a panagbakasiontayo. Saantayo nga ammo no kaano manen a maulit ti yaaytayo. Ammom met la gayam dayta. Ala. Mami, Daddy, intay ketdi agdigosen. Hay, mailiwak nga aglangoy iti baybay. Sige ngarud. Ala, umunakan a tumapok, Catherine. Sige, Daddy. Panawankayo pay. Agvibrate ti cellphone ko. Amangan no ni Ulysses ti umaw-awag. Inkarina ngamin nga awagannak no makadanonkami ditoy. Kasano daytoyen? Agunget la ketdi ni Mami no mangngegna ti panagsaritami ken ni Ulysses iti cellphone. Kumusta? Simmangpetkay gayamen manipud iti panagpasiaryo idiay Boracay. Wen, Ulysses. Kunakto pay ngamin kenka, mabiit laeng nga urayen ti dua a lawas. Mailiwak unayen kenka. Masansan la ngaruden ti panagsaritata iti cellphone. Ngem ammom, idi dandanikami nagawid, saankan a nasungbatan. Ta amangan no matiliwannak ni Mami. Kabutengmon sa ni Mami. Ah? Ni, saanko a kabuteng. Ngem ketdi, maamakak. Naunget ngamin ni Mami. Wen gayam. Naka-enroll-kan? Nalpasen. Ket naragsakak. Gapu ta kanayontanton nga agkita. Dardaras a nangrabii ni Ulysses. Kalpasan a nakapangan, simreken iti kuartona. Adu kano ngamin ti ileppasna nga assignment-na, Tatang. Ta no marigatan kano iti assignment-na, mapan agpatulong ken ni Catherine. Ania? Amangan no pambarna met la dayta, tapno makasaritana ni Catherine. Kasla igaggagarana ngarud nga impangngeg kaniak, Tatang. Ay, masmasdawak ngarud, anakko. Kanayonna met nga agkitkita idiay unibersidad. Ay, talagan sa nga agayaten ti anakko, Tatang. Ngem sapay la koma, ta saanna a mabaybay-an ti panagadalna. Ay, bay-amon, anakko. Ay, wen gayam, malagipko man. Di met saan a kayat ti mami ni Catherine nga agarem ni Ulysses? Dayta ngarud ket ti parikut, Tatang. Ngem, maawatak met ketdi ti ina ni Catherine. Naimbag ta simmangpetkan, Romualdo. Awananka iti bain. Ul-ulbodannak. Nagsarakkayo kadi manen ken ni Edna? Jonah. Kitaem, kasta unay ti pannakakigtotmo. Kunam ngata a diak maammuan a ni Edna ti nanggatang iti maysa a negosiom. Natingitek no saanko a naibaga dayta a banag. Saanko nga ammo a ni Edna ti gimmatang. Da Tony ken Attorney Agkawil iti nagsarita. Saankan nga agulbod. Agsarsarakkayo ken Edna, saan kadi? Agkalmaka koma laeng. Ania nga agkalma ti bagbagam, ha? Oh, tinungpalak. Agaluad daydiay a babai kaniak! Daddy, ania kadi ti napasamak kadakayo ken ni Mami? Nangngegko ti panagririawna. Diak ammo no kasano nga ilawlawagko kenka daytoy, iha. Apay, Daddy? Kua, Daddy, ket napanan ngaruden ni Mami? Nagdardaras a pimmanaw. Diak ammo no pagturonganna. Ania? Ngem kunana a masapul a kasaritana ni Edna. Ania metten ni Mami? Nakigtotak. Ta nangngegko laengen ti panagririawna. Isu a nagdardarasak a rimmuar iti kuarto. Ala, agsublikan iti kuartom. Ituloymon ti ar-aramidem. Daytoy kadin ti balay da Edna? Amangan no nayaw-awanak laeng. Nangal-alaanna ngata ti kinabaknangna ti luka. Ngem uray asinoka pay, diak itulok nga agawenna ni Romualdo kaniak. Nabayag nga awan damagko iti daytoy a babai. Nakabakbaknang metten. Jonah, nakigtotka a nakakita kaniak. Balballaaganka, Edna. Saanmo nga agawen ti asawak. Ania ti kayatmo a sawen? Dika agdanag. Diak agawen ti nalpasen nga inagawmo kaniak. Gapu ta saanen a maulit pay ti napalabas. Saanka nga agpannakkel kaniak, Edna. Saan a gapu ta sika ti nakagatang iti maysa a negosiomi. Saanak a agpampannakkel, Jonah. Ania kadi ti problemam iti dayta, ha? Mama, asino ti sangailiyo? Apay a kas ni sinnungbatyo? Sika. Dakayo? Agam-ammokayo gayam ken ni Mama. Ania ti kayat a sawen daytoy, Edna? Anakmo ni Ulysses? Wen, anakko ni Ulysses. Apay kadi? Mama, isu ti mami ni Catherine. Ania? Hoy, ibagak kenka, sika a babai. Ibagam iti dayta nga anakmo nga adaywanna ti anakko. Magagaranka kadin para iti sumaganad a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agam-ammokayo met gayam iti mami ni Catherine. Apay a kasla makagura unay kadakayo? Kasano nga ilawlawagko ita ken ni Ulysses ti amin? Mama? Nay, nakariingkayo pay laeng nga agina. Nay, aglalo kenka, Ulysses, mapuyatanka. Ket masapa pay a sumrekka iti unibersidad inton bigat. Nangngegko ngamin nga adda kasinsinnungbat ni Mama, Lolo. Ni met gayam Tita Chona, ti mami ni Catherine. Ania? Chona? Kunam, Ulysses? Uray dakayo, Lolo? Am-ammoyo ti mami ni Catherine? Rabiin, Ulysses. Mapanka maturogan. Alan, iho. Sige. Panawankayon ken ni Lolo. Tatang, makigtotkayo la ketdi iti daytoy am-ammoanyo. Naammoan ni Chona a siak ti gimmatang iti maysa a negosioda ken ni Romualdo. Ket diak ammo no ania ti pampanunotenna. Anakko. Da Romualdo ken Chona. Isu dagiti dadakkel ni Catherine. Naimbag ta siriringka pay laeng, Romualdo. Masapul nga agsaritata. No maipanggep iti negosio a nagatang ni Edna, awan pakibiangak iti dayta. Desision ni Tony. Nakabakbaknangen ti luka. Ngem adda pay maysa a diak pulos nagustuan. Ni Edna ti ina ni Ulysses. Ania? Oh, kitaem. Kunakto pay a masdaawka, Romualdo. Ay, masapul a kasaritak a naimbag ni Catherine maipanggep iti daytoy a banag. Ania ti pangpanggepem? Kayatko a maammoan no pudno a saandan nga agkitkita pay. Saan a mabalin a maaddaanda iti relasion. Bay a sumrekka iti unibersidad, Catherine. Agsaritata pay a naimbag. Kayatko nga ibagam kaniak ti pudno. Apay, Mami? Ania kadi dayta? Agkitkitakayo pay ken ni Ulysses? Saanka a agulbod kaniak? Aha? Apay a kasla makapungpungtot ni Mami? Oh, apay a saanka a makasungbat? Sumungbatka! Chona, saanmo a pagungtan ti anakta. Iha, sumrekkan. Saanka a makibibiang. Ngem, daytoy ti ibagak kenka, Catherine. Adaywam daydiay a lalaki. Saanko a kayat nga isamiram ti makiin-innarem kabayatan ti panaggadalmo! Madamdama pay ti first subject ko. Ngem nasapaak nga immay ditoy pagadalan. Ta kailiwka manen a makita. Ania? Inaldawta la ngaruden nga agkitkita ditoy pagadalan. Ay-ayatenka ngamin unay. Isu a kanayon a mailiwak kenka. Nangruna no makitkitak ti nasam-it nga isemmo. Kasta gayam, a. O sige, saanak la ngaruden nga umis-isem. Kasla kanayonka met latta nga umis-isem. Sika talaga. Nalaingka a mangbuladas. Kunak man no nalpasen a nagsaritaanta dayta a banag nga agadalta pay. Laglagipem koma met ti karim kaniak a saannak a pawilan nga agrayo kenka. Ammom, adda problemak ken ni Mami. Dinamagna manen kaniak itay no agkitkitata. Wen gayam. Adda ibagak kenka. Ah? Immay ni Mamim idiay balay idi rabii. Agam-ammoda gayam ken ni Mama. Ania? Nasdawak idi makitak. Talagan saan a naunget ni Mamim. Diak ngamin naawatan no ania ti pagsinsinnubanganda ken ni Mama. Ulysses. Ay, pasensiakan a no naibagak a naunget ni Mamim. Maawatanka. Saanka met a kagura. Talaga a naunget ni Mami. Ngem, ti pakakigtotak, ti imbagam a nagsinnungbatda ken ni Mamam. Diak ammo ti gapuna. Diak pay nakasarita a naimbag ni Mama. Apay ngata nga agpayso? Ket kasla idin sa laeng a nagkitada. Ta idiay met siudad ti nagnaedanmi. Ne, nasapa a simrek iti unibersidad ni Yuli. Ngem agingga ita, addaka pay laeng ditoy balay, anakko. Madmadi kadi ti bagim? Mariribukanak, Tatang. Nakaun-uneg ti sinnaaymo, anakko, a. Langam nga agpayso ti mariribukan. Maipanggep kadi iti yaay ni Chona idi rabii? Ammoyo nga awan panggepko nga agibales. Ti pakaririribukak, no kasano nga ilawlawagko ken ni Ulysses no kasano nga agam-ammokami ken ni Chona. Panagkunak, awan ti masapul nga ilimedmo ken ni Ulysses. Aglalo ta agar-arem ti anakmo ken ni Catherine nga anak gayam da Romualdo ken Chona. Ania ti kayatyo a sawen iti dayta, Tatang? Ibagak ken ni Ulysses ti amin? Tapno ublagek nga agarem ken ni Catherine? Anakko. Saan, Tatang. No nagsagabaak idi gapu ken ni ayat, diak ipalubos a mapasamak dayta iti anakko. Saanen a maulit ti napalabas, Tatang. Ngem, agad-adal pay laeng ti anakmo. Amangan no ania ti mabalin nga ibungana. Tatang. Sumrekakon iti opisinak. Dika agdanag. Addanto gundaway a kasaritak ni Ulysses maipapan iti dayta a banag. Naammoakon no apay a nakabakbaknang daydiay nga Edna. Nakiasawa gayam iti baknang. Ambisiosa a talaga. 20 a tawen ti napalabas. Saanmo koma a lagipen pay dayta? Apay koma a diak lagipen? Saannak a lokuen, Romualdo. Dimo ibaga a dimo ammo a natayen ti asawana. Ha? Ni, saanko nga ammo dayta? Ket ita ta ammomon. Maragsakankan? Mabalin a silpuan ti napalabasyo? Nakaad-adu la ngaruden ti problema. Dayta pay laeng ti pakariribukam. Diak kayat a madadael ti panagdennata. Ta amangan no ania ti dakes nga ibunga dayta ken ni Catherine. Patpatgek unay ti anakta. Ket ania ti kayatmo a sawen iti dayta, Romualdo? Saanko a patpatgen ti anakta? Chona, sika met gayam ti sangainik. Ania ti maipaayko kenka? Napalalo ngata a ragsakmo, ta nagatangmo daytoy a negosiomi. Napeklanka nga ambisiosa. No makisubang ti panggepmo, awan ti panawenko iti dayta a banag. Apay, saanka pay laeng a nakalipat? Ambisiosaka met a talaga. Nakiasawaka iti baknang tapno mapadasam ti agbiag a nabaknang. Uray bimmaknangak, nakabaddek pay laeng dagiti sakak iti daga, Chona. Inayatko daydi Diosdado, ta nasingpet ken nariknak nga ay-ayatennak. Ket? nga ay-ayaten ni Romualdo? A sika pay laeng ti ay-ayatenna? Pangaasim, diak kayat ti iskandalo. No saanmo a kayat ti iskandalo, ibagam iti anakmo nga adaywanna ni Catherine. Saanko a maipalubos a maaddaanda iti relasion. Napanunotko a masapul a maammom daytoy a banag, Ulysses. Anak, ammok a mariribukan ti panunotmo no apay nga immay ni Chona ditoy balay a nakisubang. Wen nga agpayso, Mama. Agam-ammokay gayam. Wen, iho. Uray ni Romualdo a daddy ni Catherine, agam-ammokami. Gapu ta agayan-ayatkami sakbay a nagam-ammokami iti daydi papangmo. Ania? Ngem, inagaw ni Chona kaniak. Ken isu ti kayat ti ina daydi Romualdo a makagasatna. No apay a kayatko a maammuam daytoy, tapno saanmonto a mapadasan ti agsagaba. Ania ti kayatyo a sawen? Pawilandak kadi met nga agrayo ken ni Catherine? Uy, Ulysses. Ita man pay a nakaul-ulimekka. Apay, adda kadi problemam iti panagadalmo? Maipapan iti impudno ni Mama, maipanggep kadagiti dadakkelta ti pampanunotan. Ha? Ania dayta? Ala, agnerbiosak metten. Sigud gayam nga agayan-ayat da Mama ken Dadim. Ngem inagaw kano ni Mamim. Ken dayta ti pagayatan daydi Lolam. Ania? Isu met la gayam a kagurguranaka. Ken saanna a kayat a makisinnegedak kenka. Isu nga ammok. Gapu iti napalabas dagiti dadakkelta ti makalapped iti ayan-ayatta. Ngem awan basolta, Ulysses. Saan a rumbeng nga iramramandata. Kayat kadi a sawen dayta nga aklonemon ti panagayatko kenka? Ha? Ay, Ulysses, ti maibagak, awan ti agbalbaliw. Aggayyemta latta. Ni Ulysses ti nakaammoak iti daytoy, Mami. Daddy. Daddy, sigudkayo gayam nga agayan-ayat iti mama ni Ulysses. Ngem, inagawnakayo kanon ni Mami. Ania ti kunam, Catherine? Ti awanan bain a babai. Pinagbalinnak ketdin a dakes. Agalwad daydiay a babai kaniak! Chona, agparbengka. Saanmo koman a riribuken ni Edna. Agul-ulimekkan diay tao. Ania nga agul-ulimek? Ania ti kayat a sawen daydiay nga inaramidna, Romualdo? Isu pay ti isakitmo? Daddy, Mami, saankayo koma nga agsubang? Saanko nga isakit. Diak la kayat a mariribuk ti biagtayo. Hoy, sika, Catherine! Mabiit laeng. Nagulbodka gayam. Agkitkitakayo pay laeng ken ni Ulysses, ania? Aha? Nalipatak met nga agpayson. Ibagak kenka, Catherine. Dimo gamden ti makirelasion ken ni Ulysses. Ta sigurado a riribuk ti mapasamak. Saanmo koma a sawen ti kasta iti anakmo. Daddy, saanyo koma a sungbatan ni Mami. Amangan no ad-adda a saankayo nga agkinnaawatan. Nay, rabii unayen, ngem addaka pay la ditoy salas, apo. Ania pay laeng ti ar-aramidem? Naibagakon ken ni Catherine ti nagbalin a napalabas dagiti dadakkelmi, Lolo. Ania? Pampanunotek no asino ti ad-adda a kanunongan ni Catherine. Ket makaapekto dayta iti panagayatko kenkuana. Ulysses, saan koma a dayta ti iprioridadmo. Agadalka a. Ay-ayatek unay ni Catherine, Lolo. Isu ti nakapagbalbaliw kaniak. Maragsakanak iti panagbalbaliwmon. No idiligko idi kasangsangpetmo ditoy probinsia. Saanak a nakibarkada, Lolo. Ni laeng Catherine ti nagbalin a gayyemko. Ngem ni Mama, saanna a kayat ti panagayatko ken ni Catherine. Gapu ta kayatna nga iprioridadmo ti panagadalmo. Sige, Lolo. Innak maturogen. Amangan no aglaladutak no nasumrek iti pagadalan no mapuyatanak. Nasapaak ngamin a nakaturog. Sabali ti nagawatan ni Ulysses iti imbagak kenkuana. Baliwakto a kasarita, Tatang. Ti pakadanagak, no makaapekto daytoy iti panagadalna ket sublianna ti kinabarumbanona. Banag a diak kayat a mapasamak, Tatang. Agpadata, anakko, ket ti aramidenta, saanta a liwayan koma a bagbagaan. Agyamanak unay, Tatang. Kasapulak ti tulongyo. Saanko a pawilan iti panagayatna ken ni Catherine. Ngem ni Jonah ti problemak. Ngem, diak ipalubos nga irurumanna ti anakko. Edna. No inrurumandak idi, diak ipalubos a mapadasan dayta ni Ulysses. Ket saanna la ketdi met nga itulok, Tatang. Saan koma a rumbeng nga imbagak kadagiti dadakkelko ti naammoak kenka maipapan kadagiti dadakkelta. Ni Daddy koma lattan ti kinasaritak. Naammoan la ngaruden ni Mami nga kitkitata pay laeng. Ket? Liklikannakto kadin? Diak kabaelan nga aramiden dayta, Ulysses. Ngamin, napategka metten kaniak. Agyamanak. Saan a tubeng ti ayan-ayatta iti panagadalta. Ken ilabanta ti ayan-ayatta. Diak koma pay kayat ti makiayan-ayat. Ngem, diakon mailimed ti marikriknak kenka. Uray ammok a saan nga umanamong ni Mami iti ayan-ayatta. Saan koma a maulit kadata ti nagtungpalan ti ayan-ayat da Dadim ken Mama. Ulysses. Oh. Saanka koma a masair iti dayta nga imbagak? Saan. Ngem ammom, maim-imagine-ko no kasano ti panagsagaba ni Mamam idi. Banag a kabutengko unay. Saanta nga ipalubos. Ala, saan koma a dayta ti panunotenta. Rumbeng a naragsakta iti ayan-ayatta. Nay, daytan ti anakmo, Edna. Kabisadokon ti ungor ti luganna. Ay, apay ngata a narabian? Pasado alas 7 iti rabii. Madanaganak pay itay no ania ti napasamaknan. Mama! Amangan no nagkitada manen ken ni Catherine, a. Mabiit laeng. Mama, pasensiakayon no narabianak. Saanmi ngamin a napuotan ti oras ken ni Catherine. Pudno ti atapmi ken ni Tatang. Ay na, ti ammok itayen ket no naisungsongka manen iti barkada. Inkarik kadakayo nga agbalbaliwakon, Mama. Ni laeng Catherine ti pangipapaayak iti panawenko. Nangruna ket agayan-ayatkamin. Ania? Oh, agtaktakdertayo met lattan ditoy. Mapantayo iti salas, ta dita ti pagsasaritaantayo. Nastrek ni Ulysses iti kuartona, anakko. Ay, nay, ania ti ar-aramidem ditoy salas ket rabii? Ania ti mapaspasamakmo? Tatang, nakaragragsak ti anakko a nangipadamag nga agayan-ayatdan ken ni Catherine. Talaga nga ay-ayaten ni Ulysses ni Catherine. Ngem, diak malapdan a lagipen ti nagtungpalan idi ti relasionmi ken ni Romualdo. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta? Kasta unay ti gura ni Jonah kaniak idi, Tatang. Dakkel la ketdi a riribuk ti maparnuayna no maammoanna ti relasion dagiti annakmi. Dayta ti parikut, anakko. Amangan no ania ti aramiden ni Jonah. Saan a padpadasen nga irurumen ti anakko, Tatang. Ta diak ipalubos a mapasamak dayta. Ibagam kaniak ti pudno, Catherine. Ania ti nakaladawam a simmangpet? Imbagak met itayen kadakayo, Mami. Dinak met inkaan ni Mami. Apay, ania manen dayta a problemayo nga aginaya? Saanka makibiang, Romualdo. Diak la ketdi nagbiddut iti atapko. Nakisinnarakka ken ni Ulysses, ania? Gapu ta saandak met nga inggaan, ibagak kadakayon ti pudno. Wen, nagkitakami ken ni Ulysses. Makitam? Ta nangem koma laeng ti makisarita iti anakta, Jonah. Baybay-annak laeng, Romualdo. Natangkenen ti ulom, Catherine. Ladingitek no supringenkayo, Mami. Maammoanyonto met laeng. Isu a nasaysayaat no maammoanyo itan. Kaayan-ayatkon ni Ulysses. Ania? Ha? Pangaasiyo. Saanyo koma suppiaten ti relasionmi. No aniaman ti parikutyo iti mama ni Ulysses, saandakami koma nga iramraman, Mami. Bigbigat pay laeng, ngem kasla mariribukanka unay. Umisemka, tapno ad-adda a pumintaska. Ulysses. Saanka kadi a naragsak iti relasionta? Adda dakkel a problema. Saanakon a nakapagulbod ken ni Mami. Ammodan ken ni Daddy nga inaklonka. Maragsakanak. Ta saanmo nga inlimed kadagiti dadakkelmo nga agayan-ayattan. Ngem, ania diay problema a kunam? Nakaunget ni Mami iti naammoanna. Ket mabutengak iti mabalin nga aramidenna. Ania ti kayatmo a sawen? Kasano no pagsinaennata? Dayta ti saan a mabalin. Saanta nga ipalubos. Ti pampanunotek, amangan no makaapekto daytoy iti panagadalta. Ket agbabawikan a nangaklon iti panagayatko kenka? Inkarik met kenka a saan a lapped ti ayan-ayatta iti panagadalta. Malaksid no ni Mamim ti gapuna a madadael ti masakbayanta. Ulysses! Saanko a kabuteng ni Mamim. Diakon kayat a sublian ti kinalokok. Ngem nakasaganaak a mangilaban iti ayan-ayatta. Uray aniat mapaspasamak. Ngem sumangpet laeng ni Catherine inton malem. Baliwak a kasarita. Jonah. Oh. Apay nga addaka pay la ditoy balay? Ania ti orasen? Inur-urayka a makariing tapno agsaritata a naimbag. Saanmo koma a biangan ti anakta. Itedmo ti wayawayana a mangeddeng no ania ti kayatna a mapasamak. Saanko a kayat ni Ulysses a para kenkuana. Nasingpet ni Ulysses. No adda pay la guram ken ni Edna, saanmo koma nga iramraman dagiti annaktayo. Siak ti matungpal, Romualdo. No kunak a pagsinaek ida, pagsinaek ida! Amangan no dakes ti bunga dayta iti panagadal ni Catherine. Kayatmo kadi a madadael ti masakbayanna? Ubing pay ti anakmo. Masapul a ti panagadalna pay laeng ti ipamaysana. Ammok a saan a dayta ti panggepmo. Paiturturayanka iti guram. Lipatem koman ti Romualdo! Agullimekkan! Saanakon a masdaaw no apay a nangsangailika manen ditoy opisina. Ngem no mabalin koma, diak kayat ti masinga ta adu ti pakakumikomak. Napannakkelkan? Gapu ta baknangkan, Edna? Hoy! Kunam no asinoka? Pangaasim. Dika koma aglaaw ditoy ta nakababain kadagiti empleadok. Asinoka ngamin a pagsaysayangak ti oras? Ngem ibagak kenka, Edna. Ibagam iti anakmo nga adaywannan ti anakko. Daytoy met ti sungbatko kenka, Jonah. Saanen a maulit pay ti napalabas. No inrurumendak idi iti daydi mamang ni Romualdo, diak ipalubos nga irurumenyo met ita ti anakko. Ania? Saan a kayat ni Mami nga umayka idiay balay. Aglalo ta addan relasionta. Kasaritak ni Mamim. Ha? Saanka koma nga agbuteng. Masapul nga ipaneknekta a kabaelanta nga iruper ti ayan-ayatta nga uray ubbingta pay. Ngem, mabutengak iti mabalin nga aramiden ni Mami. Amangan no dangrannak, kasta? No madlaw ni Mamim nga agin-innayatta, maawatanna met ngata. Napadasanna met ti nagayat. Saanmo nga am-ammo ni Mami? Am-ammokon. Pinakitaannak iti saan a nasayaat. Ngem saanak a mabuteng nga uray ania ti aramidenna. Naglaingkan? Saan kadi nga imbagak idi kenka, Ulysses? Diakon kayat a makita ti panagruprupam. Awan dakes a panggepko. Ay-ayatek unay ni Catherine. Pumanawkan! Mami! Agulimekka laeng, Catherine! Awan ammok a gapuna tapno irurumendak. Agpapadatay laeng iti kasasali ti biag. Aha! Napannakkelkan? Ulysses, agawidka koman. Saan. Karbengan ni Mamim ti mangpawil kenka. Ngem adda met kalintegak nga agayat, ket dayta ti ilabanko. Uray ania ti ar-aramidem, no kunak a pagsinaenkayo, isu ti matungpal. Banag a saanko nga ipalubos. Isu nga intulnogko ni Catherine tapno makasaritakayo. Makapungtotak la unay ken ni Ulysses. Bastos! No saan pay laeng a pimmanaw, amangan no natungpa koman. Awan ti dakes nga imbaga kadakayo ni Ulysses, Mami. Catherine! Isakitmo pay daydiay a lalaki? Saanmo koman nga ungtan wenno ngatoan iti boses ti anakmo. Ania kadi ti kunak kenka, Romualdo? Saanka a makibibiang? Saannaka pawilan nga agsao. Adda karbengak. Agpadata a nagannak. Mami, agpakpakaasiak kadakayo. Baybay-andakami la koman ken ni Ulysses. Saan a mabalin. Diak ipalubos nga agkatuloyankayo iti daydiay a lalaki. Mami, apay kadi a kastakayo kaniak? Manipud idi ubingak, awanen ti mariknak a pammateg kadakayo. Awan kadi ti karbengak nga agragsak, Mami? Iho, saan koma a rumbeng a sinungbatam ni Jonah. Nagpakumbabaka koma laengen. Nagasat ti mami ni Catherine, Mama. No lokoak koma pay laeng, tinutopak koma. Ulysses! Ay, Diyos ko, makapaddanak met dayta nga ibagbagam. Pangaasim, dayta koma ti saanmo nga ar-aramiden, anakko. Ay-ayatek unay ni Catherine, Mama. Maawatak ti marikriknam. Ngem, saan koma a rumbeng ngamin a napanka iti balayda. Ammom la ngaruden a kaguranaka ni Jonah. Saan koma met a kayat ni Catherine nga itulnogko iti balayda. Ngem pinilitko. Ta kayatko la a makasarita dagiti dadakkelna. Ubingka pay, anakko. Ket saan a rumbeng a dayta ti ipamaysam. Agadalka pay koma, iho. Rabiin, tumanabutobka. Agasem, naiturednak a sinungbatan ni Catherine. Gapu iti daydiay a Ulysses. Saanmo koma a pabasolen ni Ulysses. Agsasao laeng ni Catherine iti pudno. Kayatmo ta pagpupungtotanka, ha, Romualdo? No dimo ammo ti makisarita iti natanang, maturogka laengen. Gapu iti daydiay a lalaki, ad-adda a nariribuk ti biagtayo. No ania ketdi ti nagaw-awidanda ken ni Edna ditoy probinsia? Tatang, nakariingkayon? Dikay kadi makaturog a kas kaniak? Edna, ad-adda laeng a dika makaturog no agkapeka, anakko. Amangan no makaalaka iti sakit iti panagpuypuyatmo. Mariribukanak unay para ken ni Ulysses, Tatang. No agtultuloy ti ar-aramiden ni Chona kenkuana, amangan no sublianna ti kinalokona. Ay na, saan koma met. Dayta ti pagdandanagak, Tatang. Isu a mariribukanak unay. Nagkarima ti anakmo nga agbalbaliwen. Ay, bay-am, ta kasaritakto ni Ulysses. Diak ibaga a saannakayo nga ipangag, Tatang. Ngem no maipanggep iti ayan-ayatda ken ni Catherine, nakasagana daytoy a mangilaban. Ay, bay-am, padasek laeng met a kasarita. Ubing pay ni Ulysses, ket saan koma pay nga agserioso iti dayta a banag. Kaririingko pay laeng, Lolo. Madamdama pay met la ketdi ti klasek, a. Ay, nasayaat no kasta, apok. Tapno makasaritaka pay laeng. Maipapan iti ania? Kastoy, nay, nagsarsaritakami ken ni mamangmo idi rabii. Ay na, madanagan iti mabalin nga ibunga ti ayan-ayatyo ken ni Catherine. Apay, pinagsasawannaka kano ni Jonah? Dandani saanak a nakapagteppel, Lolo. Ipagpagapok la ngamin ken ni Catherine. Dayta ngarud ti pagdandanagan ni mamangmo. Amangan no agsubli ti kinaloko. Nagkariak ken ni Mama, Lolo. Ken gapu ken ni Catherine, ipaypaysok ti agsingsingpet. Ay na. Ay, maragsakanak a makaammo iti dayta, apok. Ngem, ania ngata no panagadalmo pay laeng ti ipamaysam? Ania ti kayatyo a sawen? Apo, ubbingkayo pay ken ni Catherine. Agadalkayo koma pay a. Inton makaturpos ken maisaganayon iti masakbayanyo, idi awanto ti makalapped iti ayan-ayatyo. Pasensiaka la koman, Catherine. Sapay koma ta saannak a kagura iti panangsungbatko ken ni Mamin. Awan met ti dakes nga imbagam. Sika la koman ti mangaw-awat kadakuada. Ngem nasaysayaat koma no saanka a nagpilit a makisarita kadagiti dadakkelko. Narikna met ngatan ni Mamim a talaga nga agin-innayatta. Ulysses, sapay la koma ta maawatam toy ibagak kenka. Ania ngata no agadalta pay laeng? Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Sapay koma ta dinak kagura. Saanta laeng nga pagimbagan daytoy. Ngem, tapno makapagkappia ti pamiliata, aglinnipatta pay laeng. Saannak kadin nga ay-ayaten? Ay-ayatenka, Ulysses. Ammok a masakitanka. Agpadata a masaktan. Ngem, masapul nga agsakripisiota pay laeng. Sana daytoy ti umno a panawen para kadata a dua. Lalakiak. No naimatangam la koma no kasano ti kinalokok idi. Pangngaasim, Ulysses. Nagbiddutka no sabali ti pampanunotam. Saanak nga agiskandalo gapu iti daytoy a pangngeddengmo. Sika ti nakapagbalbaliw kaniak. Ngem, maladingitanak iti dayta nga inkeddengmo. Saan pay a daytoy ti kamaudianan para kadata. Ubbingta pay. Saanka koma nga agliday. Agkitata met latta. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Daka gayamen, iho. Ay, diak napuotan ti isasangpetmo, a. Oh, apay a nakalidlidayka? Awanen ni Catherine, Mama. Ha? Napukawkon ti ay-ayatek a nakaigapuan ti panagbalbaliwko. Ania ti kayatmo a sawen? Nakiwinnasuasen kaniak. Ania? Diak namnamaen a kasdiay ti pangngeddengna. Apay a masapul a mairamramankami iti nagbalin a napalabasyo? Saannak koma met a konsensiaen, anakko. Pakawanendak no nasairkayo, Mama. Awan basolyo. Ngem ti ina ni Catherine ti aglablabes. Saanka koma nga agimula iti gura. Nasaysayaat siguron daydiay a pangngeddeng ni Catherine tapno agpapadatayo nga agulimek. Kasano koma a makapagulimekak? Diak maaklon daydiay a nagtungpalan ti ayan-ayatmi. Ania ti kayatmo a sawen? Ania ti pangpanggepem? Sige, Mama. Sumrekakon iti siledko. Kayatko ti agmaymaysa. Saandak koma pay la singsingaen. Nasapaka a simmangpet, Catherine. Saankayo kadi a nagkuyog ken ni Ulysses? Talaga a konsentidorka, Romualdo. Aniaka kadi met, Jonah? Agpungtotka la a dagus. Kasano a diak makaunget? Ania ngamin dayta a kunam? Saankayo koman nga agsuppiat, Daddy, Mommy. Nagsinakamin ken ni Ulysses. Ha? Maragsakankayo siguro itan, Mommy. Siak a mismo ti nakisina ken ni Ulysses tapno agtalnakayon. Nasayaat no nakautobka met laeng, Catherine. Nupay, diak koma kabaelan, Mommy. Damok ti agayat. Ngem, kastoy met ti mapasamak. Dumdumokam dagiti librom ngem tumtumrem ti luam. Nasakit kadi met laeng ti nakemmo? Agbabawika a nakisina ken ni Ulysses, Catherine, iha? Saantayo koma a pagsaritaan dayta a banag, Daddy. Amangan no mangngeg ni Mommy. Nakaturogen a pinanawak iti kuartomi. Ammom a siak laeng ti makaawat kenka. Dumngegak iti aniaman nga ibagam. Ay-ayatek unay ni Ulysses, Daddy. Maasianak kenka. Kasla makitkitak ti napalabas no kasano a nagsagaba idi ni Edna. Daddy, nagsakripisioak. Uray ammok a masakitanak. Dayawenka iti pangngeddengmo. Ket babalawek la unay ni Mamim. Managimbubukod. Ne, rinabii metten nga agpuyatka, anakko. Amangan no makaalaka iti sakitmo no kasta laeng. Ay, maasianak unay iti anakko, Tatang. Nariknak no kasano ti kinalidayna. Apagbiit laeng ti relasionda ken ni Catherine, anakko. Uray ni Catherine, maasianak kenkuana, Tatang. Dayawek ti kinatangken ti nakemna a nangisakripisio iti riknana. Agdumada la unay ken ni Jonah a managkimbubukod. Masaludsodko man, anakko. Laglagipem kadi pay laeng ti napalabas? Linipatkon a namimpinsan ti napalabas, Tatang. Ngem ti pakariribukak, no ania ti dakes nga ibungana ken ni Ulysses. Maamakak met kas kenka, anakko. Kasano no sublianna ti kinalokona? Dayta la unay ti pagbutbutngak, Tatang. Diak kayat a madadael ti masakbayan ti anakko. Dayta gayam ti pakapuypuyatanyo ken ni Mama, Lolo. Patpatgek unay ni Mama. Saankon nga ipaayan iti pagsakitan ti nakemna. Ay na, nabang-aranak a nakangngeg iti dayta nga imbagam, apokok. Agyamankami kenka. Dayta laeng. Malidayanak iti nagtungpalan ti ayan-ayatmi ken ni Catherine. Ket ania ti planom ita, apok? Tapno saanak nga ad-adda a masaktan, liklikak laengen, Lolo. Kabaelam nga aramiden dayta? Ni Catherine ti nangeddeng. No ideldelko ti bagik, amangan no dakdakkel a riribuk ti mapasamak, ket saanakton a makapagteppel. Apok. Ala, saankay nga agdanag, Lolo. Saankayo nga ipaayan ken ni Mama iti pagsakitan ti nakemyo. Agyamanak, apo. Saan pay a naladaw dayta a banag kenka. Inton makaturpos ken maisaganam ti masakbayam, di makirelasionkan. Dayta met ti imbaga ni Catherine kaniak. Ngem, idi inkeddengna nga agsinakamin, diakon namnamaen nga agsinnubliankami pay. Laglagipem daytoy, apok. No dakayo ti naikari iti tunggal maysa, uray ania ti mapaspasamak, agsabatto latta ti dalanyo. Adu ti agmimerienda ditoy kantina. Ha? Ni Catherine daydiay. Liklikak. Saanakon nga agmerienda pay. Nakitanakon. Ngem kampay idi, diak nakita. Ladingitek, Catherine. Tangay inkeddengmo nga agsinatan, liklikanka laengen. Ad-adda laeng a masaksaktanak no makitkitaka. Madamdama pay ti sumaruno a klase. Agbasaak pay laeng iti libro tapno saanak a masikoran. Malagipko la ket ngarud, idi agnanaedkami pay laeng ken ni Mama idiay Manila. Napatpateg ti barkada kaniak gapu iti kinalokok. Natay daydi Papa. Ulysses. Ha? Ni Catherine? Pangaasim. Dinak koma liklikan. Agsangsangitka? Malunag metten ti riknak. Ammok a kayatnak a liklikan. Nadlawko dayta idiay kantin. Kagurak kadi? Saanka a kagura. Nga masapul a liklikanka tapno naan-anay a malipatanka. No dinakon kayat a gayyem, awan mabalinko, Ulysses. Sige. Panawanka ngarud. Ay, nakaragragsakak iti dayta a naammoak kadakayo, Tatang. Talaga a nasingpeten ti anakko. Ngem, nasakit pay laeng ti nakemna. Ngem, makailiwliwakto met laeng. Sa inkarina, dinan sublianan dagiti bisiona. Ay, wen gayam. Apay a narabiianka a simmangpet, anakko? Ay, pasensiakayon, Tatang. Nagadu ngamin nga innasikasok idiay opisina. Oh, ket ni Ulysses? Itay pay a simmangpet, nagdiretso iti kuartona. Adda siguro ti ar-aramidenna. Ay, di bale, rummuarto siguro inton mangrabiitayon, a. Ala, mangrabiitayo ngaruden, Tatang, ket ni, mabisinakon. Ti nasayaat, siakon ti mangayab ken ni Ulysses iti siledna. Ay, wen, anakko. Ta ibaonko man ni Berta a katulongtayo. Narabiianka manen a simmangpet. Saanka kadi pay laeng nga agnakem? Saanen a kas idi ti kinasaliwanwan ti biagtayo. Saannak man a sersermonan a rabrabii, Romualdo. Awan gayam ni Catherine? Addan iti kuartona. Amangan no makumikom nga agar-aramid iti assignment-na. Amangan no agkitkitada pay laeng ken ni Ulysses. Saan a maliklikan ti panagkitada ta maymaysa nga unibersidad ti pagad-adalanda. Ngem saandan nga agkuykuyog pay ta nagsinadan. Nasapa a simmangpet ti anakmo. Nasayaat no kasta. Mariknak nga adda pay la guram iti barukongmo. Saanka kadi a makonsensia a mangipaidam iti pagragsakan ti bukodmo nga anak? Romualdo, ania kadi dayta nga ibagbagam? Panawanka man laengen? Aglablabeskan, Jonah. Nadlawko a nakasilaw pay laeng ti kuartom. Simrekak lattan, ta naliwayam nga intrangka. Daddy, nakariingkayo pay la gayam. Rimmuarak iti nadlawko a dimteng ni Mamim. Oh, iha. Daddy. Nagsangsangitka manen? Nasungpet laeng dagiti matak, Daddy. Makaturturogak ngamin. Saanka koman nga agulbod. Sumagmamano nga aldaw a palpaliiwenka. Kanayonka a naliday. Daddy, inkeddengko ti makisina ken ni Ulysses. Ngem, masaktanak met gayam. Nangruna, ta kayatnakon a liklikan. Ania? Saanko gayam a kabaelan, Daddy. Ay-ayatek unay ni Ulysses. Ngem saan a rumbeng nga agsagabaka. Sige, Daddy. Iturogko laengen. Catherine! Rummuarka koman, mamigattayon. Maladawka iti klasem. Damo pay a naladaw a nagriing. Ken apay a dinak sungsungbatan? Saan gayam a nakatrangka ti ridaw? Ay, matmaturog pay laeng ti... Ha? Catherine! Catherine, ania ti napasamakmo? Ha? Nakagngato ti gurigorna. Masapul a maipan idiay ospital. Kasano a di agsakit ni Catherine? Kanayon nga agpuyat. No apay a baybay-am ti anakta? Saannak a pabasolen ta rumbeng a sika ti pangibagaak iti dayta. Pagrebbengam nga ina ti mangaywan iti anakta. Ngem saan. Sabali ti ar-aramidem, ngem saantan nga agsinnungbat. Addata iti ospital. Sir, madam. Sika, ania ti kaaddam? Napakumbaba makisarsarita ni Ulysses. Dimo koma pakitaan iti saan a nasayaat. Kumustan ni Catherine? Bimmaban ti gurigorna. Ngem nakaturog pay laeng. Kasano a naammoam a naospital ti anakmi? Naammoak kadagiti katulongyo. Nagte-text pay laeng kaniak idi rabii. Ngem diak nabasa a dagus ta naiturogko. Agyamanak iti panangsarungkarmo kaniak ditoy ospital. Napategak pay la gayam kenka, Ulysses. Ay-ayatenka unay, Catherine. Agyamanak. Ania kadi ti napasamak kenka? Apay a binaybay-am metten ti bagim? Gapu iti kanayon a panagpuypuyatko. Ngamin, nasakitanak iti panagliklikmo kaniak. Pakawanennak koma. Siguradoka iti planom? Ammom no kasano ti gura ni Jonah kenka? Bimbaknangak. Ngem saanak a nagpalangguad, Tatang. Diak pulos pinanggep ti agibalas. Ammok a nasin-aw ti panagpuspusom, anakko. Kabaelak ti agpakumbaba iti imatangda ken ni Romualdo. Nupay saanakon a pairuruman, Tatang. Ngem ar-aramidek dagitoy para kada Ulysses ken Catherine. Edna, ania ti kaaddam ditoy balay? Saanka koma nga agpanunot iti dakes. Immayak ditoy gapu kada Ulysses ken Catherine. Ania? Saanka koma nga agiskandalo, Jonah. Denggem no ania ti ibaga ni Edna. Saanko a panggep nga ipalagip ti napalabas. Bimbaknangak, ngem saanak a nagpalangguad. Ad-adda pay a diak panggep ti agibalas. Ket ania ti maipanggep kada Catherine ken Ulysses? Sapay la koma, ta saanen a maulit pay ti napalabas. Kayatko a sawen, Jonah, saantayo koma nga agbalin a naulpit kadagiti annaktayo. Ipaaytayo koma ti gundaway nga agragsakda. Nasayaat ti panggep ni Edna, Jonah. Panawenen a luktam ti panunotmo. Immay ni Edna ditoy tapno makikappia. Gapu iti panagbutengko nga agawem ni Romualdo kaniak, inramramanko ni Ulysses. Ngem ti anakta ti ad-adda a nagsagaba. Awan panggepko a mangriribuk iti biagyo. Awan ti sabali a napateg kaniak no saan a ti pagimbagan ni Ulysses ken ti pagragsakanda ken ni Catherine. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay isumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.